Satani ntwe mo sa ile mo gore a sa thoma le Satani. Yeah. Satani a sa thoma le Satani ba resho ba batho ba bantsi ba Satani o bana le ena le o Bibele molelang ke ra se batho ba ba tse. Satani o Bibele molela e be le morongwa wa o luka wa bolodi mo. Amen. O tsona le wena ka mogolo ka ona o thoma o sokolo. Amen. Satani o ba sa tsetleng o tlo ba Satani. O ba yo ba ile ena Lucifer. Sinke go cross tlhaloganya a ka ba Satani. Amen. O ba tseba e Lucifer le ge dilo di thoma mo tsena mo pelong ana di gopolonyana tse dintse le di kgatlhano le ntwe modimo a dira o ba sa nagana di gopolo di tlo mo tsentšha mo kotsing o ba nona ke di gopolonyana fela here and there wa fela a bolele le mabongwa ba nga itjara a solo wa recruiter uno ba fa idea nyana Amen. ga ka mogwano o bopa mmusho o mongwe tšatši le modimo a etla le ka o mo bona a sa onege tšatši le modimo a ile o mmofa gona Satani Bibele modimo ya yo mmofa le barongwa ba hae ba latlhelwa lefase modimo a re go Satani a re go a tlhotse Yeah. Bibele modimo a le mo latlhela lefase Satani a ba tseba botsoro wa bona a nka tlhole Amen. ntwa tlontsi ya yona motho a ntshwara mo gore Satani wa re bolela ka Satani re bolela ka motho wa leng troubled Yeah. batho ba ntse ba ne tsa Satani o dutse mo no tra mo di mastulo so o no tshwenya lefase la a tshwenye lefase ka mpona gana yena mongi wa tseba re o emetse ke jwale that's why ntwe ngwe a dira se gabotse o dira a kwatile nkile wa bona motho a tseba re yena taba tša ga di sa lokishela gona le selo se dirile mola o a tseba re yena Amen. go ile bana ba dira ntwengwe motho ya re helena ba rasa ka kwa ga re ke jamatho a re kere a bona ka yena felelela ka lebotsana wa ba mmitša ka lebitso Eish. ba le ba bangwe se o ba bone o tsere bola o mmitše ka lebitso o wes Yeah. ntho engwe le engwe a e diang ga e sa diela bobotse Amen. o diela o bolaiša ba lebang ka re wa tseba re yena se tša tshwere nke re o se tlo mmitše ka lebitso Amen. ntho engwe le engwe a e dia no kry-a ba botjara a re molatsema a re molateng o ba išeletša ka re wa tseba re yena le kgale ge a ka se ikitliše ba tlo mo latelela ka gae bale o šetane gore a re ba bangwe a se ka yo ba tshwanetseng o na le moya o mongwe and ntho a gona o dira ka bogale o kry-a a na le maatla no a ka se re palele wena mamang o kry-a lefa diplane so polane tše tša a se tsa gore o nyako leding o nyako re le lena le tswele lenyanye le ke le tshwaneleng Yeah. jale ntho e Satani a e dira gonjale a e dira ka dipelo tša batho ba nonana Satani o ba fa di-idea Satani mo mmerekong wa gore kore o a tseba gore modimo o mmeetseng Yeah. modimo ile a yo mmofalo Satani nke wa tlolene ke sa ile go tša mollo Bibele ya pere go ne le mollo o lokišitšwe Satani le barongwa ba gagwe Yeah. a botswa botse Satani wena le barongwa ba ke sa ile go tša mollo a kere tsamaya kore ba gore modimo ebile a sa bue re fišane jale kore ka metlha ba phela ka gopolo ya tseba re kore wa tuka mollo la se o timine Yeah. kore Satani ka no dulanyana fela o nana mollo o repile wa mele gore ai no nka se sweke etseng o swantse a tle mo a re batho ba o rapela so to ba fa o se tlhokomele ke o ba eletša ka dilo tša modimo le ba bala Bibele ba no re bo Petrose ke batho ba kgale bo Paulose ba ba gatelela batho a ba eletse bona ga re ke botlhale gantso Satani o ba nyaka gore le bona ba fitle mo leemo la go tlemiwa jwale ka yena Yeah. ke Amen. ntho Satani a e dira o bona ntse o goga ke dilo so o rata lenyetseng tša ko morago o kwele lentswe la modimo le gana se o ya mo sona o se kwane ona re ke plan a se planning Satani self nako a thoma ntho tšeo ba nana ke plan a ba sa tsere wa bofile o ile a makala a bofile Eish. le barongwa ba ne ba mo latela ba ile ba re phaphara ba dikhwetša ba tlemilwe Amen. Glory. ba re mola ba tlemilwe ba bone gore a re ka setlengorete Bibele ba tla mo lefase jale ba nyako no bolaya motho ke malwetse ke eng ke di-stress ke lotse ka moka tse ba leka go bolaya motho before a sekologa ba mmolae Amen. gore ga a lwala ba tjana o tla re ga modimo a ikhwela a tla a ba le bona mo baleng gore motlha ba iya ka mollo ba se ka ba yo ba yo lla ba etseng Yeah. ba nyaka setšhaba se lla ka kwa Amen. la e tshwara bana ba modimo Amen. a ke tsona e tla fitlha botse na jwale a ke go bontšhe a re mo lengwalo la Revelation 12 ke ne kone gore ke ya ganyane mo yona ke boe kare a ke ile o tšea nako Amen. Revelation 12 kutullo 12 Amen. jwale ge ke bolela ka go tlengwa ke bolela ka leemo le le dirang ke modimo a le dire ke moredi le dira ke modimo mo mothong wa o sekwe Amen. mola modimo a go beetse go ba so mola o swantse o be mme ka mo ga gago wena o swantse o be mme ka re
modimo a o no ba mme for nothing wa tsao di o kra ile wena mosadi wa monna hao ai lenyalo le beile ke modimo go mathomo ke modimo wa bolela a re monna a go botse ga a dula a etse a be le mosadi so go ba le mosadi a sa dama ya go ja modimo a re mosadi ya ka o kae no ke modimo le a re Adam a be le mosadi because modimo na le maikemi tshwara go be le mosadi ka molapeng Amen. ya re ba motho le mosadi bana ba le gore ba bola e bile ba eletsa ke ena go bola motho o tlo seka o e ja ro ruta bana botlhale motho o tlo seka kudu e le fta mo pela motho that is why le monna so dia mo mola jwale ka monna ka lo ba motho so ka mo hae o so a gona o tshedi lwa di be ka order bontsha bana so a ba bontshe ba gore o sa sa modimo go bile ba papa o bana o dileng banna ba o nne ba le go ba le bana se ba be le bana wena go file bana o dileng ka bana Amen. ano modimo ke ba rutile go rapela ke ba rutile go boifa wena a se ka ba ruta dintwa a se ka ba rutang modimo a re well done a batle bana bao ba fika mola ba ka re mo ngwana dintwa ba re ntwa se itse mo papa a se itse mo papa wa ke monno taba e raitse so tso di dirang ke tsa ha Amen. o molo mo tlo le ba le lo tsa ha mara batho ba banya go ba botsa so no e ka re ra so tla tshosha o nyo go tshuwa go dia o nyo go kekele tshuga ma Amen. a go se se le go se tshuga le tsa di senyega Yeah. ke lo ka o tshika mo ba botsa ba ka mora bana e tsere mollo go re ke mollo mkanga o re o ino ditse ke mollo mkanga ngale sauti ntlo e tlo so ntlo ke mollo mkanga o a ro tsara dikapa go the next thing wala ke se imodi o so nyo ba re mollo o so le go tsara ke size manya mollo pele o emela o so nyo emela re mollo ka o bona o berekana le ona ka lo tshita o di bile ka montlong ha o tsebe ke efeng e tlo tshwarang dilo tshela mollo ka pele Glory. bana se ba le mola jijile di ba ke tedi krembelina di tlo tshwara mollo ka pela lo tse wena o sa tsebe ntse re king o rekile dilo di ka kwa di tletse di ya ka shikile ke mashelanyana ke tedi di tlo tshwara mollo ka speed o lo gore e na le raba o tsere ya elela e kwa mollo Amen. ke lo le phaphara o kry dilo di dry clean lo tse ba di tlhatswa ka benzene kwa ko dry clean ba tlhatswa di dry clean tse na ka di benzene e kwa mollo go ro ka re ya half Yeah. o dutse ka mole gore ke mollo mokanga ko botsa mamang a o time ge e ka ba tshwara baikele a ga dry clean is gone Amen. wa ya bona ngwana morena Amen. jwale ngwana modimo a se go leselela dilo di pereka wa tseba o nyako go bona kore o nyako tla ka go nnane ntho e senya go se go tla ka pela o tlo e bona ke yona eng Amen. ka ra bophelo ba borapedi ge ntho e nngwe thoma o sa tsamaya botse a go botlhokwa gore o tlo o nyako go ka mabarebare emelela o lokise selo seo because e se gale modimo wa rena wa tlema Yeah. jale a re nyako go ba molemo le kgwetsa re tlemile ke modimo Yeah. a re baleng Ekutullo 12 verse 12 re tle re kgone go lokisa bana ba modimo sorry ke ile ka re right a re baleng from verse 7 re fihle mo verse 12 ka petšana Yona ba le polike ba ba ka mogao. Kwa le godimo ba tswa ntwa ya ge Mikaele le barongwa ba gagwe ba ilwa le Noa. Mme Noa e ilwa ena le barongwa ba yona. Noa ya seke ya fenya kwa le godimo ba seke wa tswa go eba le madulo a yona. Noa e kgolo yeo ya bakwa yona ye ba lego ke diabolo le Satane motimedi wa lefase ka moka la batho. Ya latelwa lefaseng le barongwa ba yona ba latlwa le yona. Kwa le godimong ka kwa lentšu le legolo le re phološo jwale e tšweletše le maatla le bogoši bja modimo wa rena le go kgona ga motlotlwa wa gagwe gobane mmiri wa bana ba morena le a bego a ba bega pele ga modimo mosegare le bošego o nakilwe mme bona bao ba mo fentše ka madi a kwana le ka lentšu le bohlatse bja bona ba se rate bophelo bja bona ga ba ba išwa lekgong thabang ge le lena magodimo le ba ba agile go bona ba madimabe ke lena ba le agilego lefaseng le lewatleng gobane diabolo o theogetše go lena a tuka bogale ka kudu o tseba ge a sa šaletšwe ke lebakanyana fela diabolo o theogetše mo lena a tuka bogale amen that is why nako ngwe batho ba ba go rapela ka go ba le go kwata nako ngwe re bereka le batho ba ba tlemile re sa tsebe amen ka raphološo e kakakaka le moga o mokakakaka o tla re o kwatetse
ya Bebile Satan ga feta go tlengwa ke ga thao ga tuka bogale go no wa tsona batho everything ya bona gore a o ba la tetswe or ba dia lwa gore everything ba bereka ka bogale wa bona mo re ka no ba re tumile o bereka le motho a tlemilweng wa tswa re taba tsa di ka saloka gape Satan wa tseba le ena mo ya bona Satan amen o tseba ga bo tsore a ka tswa a fitlile mo pela modimo a boa re modimo khale ke tsamaile ya khale ke tsamaile ke yo ba Satan ntse le wa tseba re modimo taba ka spei kwa amen no modimo a ka spei kwa because monna o file nako e le kaneng a se shumishwa ke modimo a fetsa go tlema je o di bolelang ka moka le tlo ratharathanga tsona ha di sa kwewa ha di sa na space sa ha o fela gore a go kgathale go fitla go rathafetse o ba o fitla o le jwang o tlo fitla go katlholong eno o sa tlo phara o sa tlo fa se katlholo ye o lekaneng amen jwale mara ntwe modimo a dira ka barongwa fela le tshwara bana bo Hallelujah. ke ntwe ke nya re lebelele gore a re boele mo ngwa la duty gabedi ko robala gape ganyane re tšea ganyane re be ke mona go jwale senyego e ka dikgato tse tharo sa mathomo modimo bja batho mo lefelo la bona ne amen batho ba ba swantse ba katane le gore ba be ka mokgo modimo a bolele ge modimo a re tumele ke ntho eso o se go atlakantšha tumele dikgopolo tša gago le dingaka le dilo tše dingwe tše tša go senyakeng ya because go thoma o dira ka mokgwanong kerekeng o tlotle amen mara se kwa le ba re kerekeng a se wa bja ke modimo wena ke wena o kgethile go rapela le bale go batla go rapela le bale Amen. mo modimo a go beile mo tumelong ge o fetsa go nyatša tumelo o kgotleletse kereke Amen. tšatlile o ekwa mo o tlo tlhagana le mongwe wa tumelo bjale hallelujah bebile re ke ena mothomi le mophethi wa tumelo Amen. a re a motla ke tla lefaseng le re go tla ba gona le tumelo a re go tla ba gona le kerekeng a re go tla ba gona le tumelona because ke ntho ya jaaka batho ba ba dilo mo go yona amen glory then ga be le tumelo a re tumelo ya nnete ya go tlhoka sebe ke ya go se tsamaye dingaka ya wena o tsamaya o bitse ka dingaka kwane fela o ya kereke bile fela go ya ko ngakeng Amen. modimo lebeletse tumelo ela o tlo jatlile ngwe ge o fetsa o ntse o ya in out modimo wa o bofa no makala o sa eletšeso ya ko motho a o eletša kore kona gore a o wina kore wa tseba o tlala wa tseba gore o ye sepetlele mane ka mokgo o kwatang ka one amen kore o kwata gore wa tseba o kare ka ntlo wa e latlhela go kgole kwa ya o na le bothata Amen. bothata ba o ka ne ba setse o tlemile glory ge le gore a setse o tlemiwa o kgauswinyana ka mokgwa o wa o dia dilo amen ka diswae ge re le bana ba modimo se ke tlhokomele kudu-kudu bana ba modimo leeto le la borapedi ke le lengwe ne ei bonang go bose gonyong ke la bona re a tsebane re mo sešangkobe hallelujah tla ke le botseng bophelo ba rona a se sešangkobe sešangkobe as nothing big nothing special ka sešangkobe mengwaga e 50 ya go feta gore 100 ya go feta o bo sene poleke ba le sešangkobe batho ba ba phela go sene bothata amen ga gone ntho e special ka go ba Pretoria o ba Durban o ba kae lo tse ke mabitso a mafelo fela mafelo le fela lana le o tseba ka nkgale ba le bitsa ntlo engwe se sešangkobe ya so go ba sešangkobe a se nothing you ka ba dio ke karanta kana kry o tsamaya ka rona le ntho e kano e dile batho gale ba dula mo dimapoleke ba go ile o Amen. dile rena mo glory jalo se ka kry o tsere lefelo le kore o lebile kare ke ntho e nngwe so ore tseba jwa rwana mo go le sekolo ke be le dirapeng ya ntseba ka gore ngwana mo sekolong goba ana tlase yane re le modima yona mo ka mo e beile ka mo motseng wa ngaka engwe ya kgolo ya kgalana ka mo ya bitse mo wa tshela-tshela gore gane in a special place bona tlhompha modimo ka ra o tse o letse o tsamaya modimo a tsona ke eng amen le a bona bana ba modimo Glory. so taba ye kgolo ya rena ke tumelo amen ntho e modimo a re rile e a diriwana ke e modimo a e nyakanye bale that's why ke re, wa tseba nako mo o ka dira dilo wa fitlha o tlemi bale taba mathomo kore modimo o bja mo lefelong ya department e bja monna show this man ke principal amen show o thoma o lofa dikolo ge a gotse e kgolo a etle mmerekong ya matitšhera a no abusiwa ba rogiwa ba dirwa eng go hiriwa batho ba bangwe ba tsentšhiwa mo diposong tše dingwe tše le gore a se tša bona ba seno ba tsene mo diposong o dialo tša gae mmereko wa principal ko o tlhokomela dilo e tsamaya ka order o busy o dia disorder o busy ka chaos mo sekolong kwane department e tlo o kwatabatse ge e kwataba tšela ba mfa one ba se ka la diaso amen Mr. Mamang oba Mrs. Mamang re le hirile botse le pass tše botse le dirile le botse re lebeletše di-certificate tša gago you are the best student ya university ya kae kae be re sa lebelela re kwena ka tla diago tša mo tlhakatlhakano re expect mo wena
wena motho wa order wa mo fa o boneng ba itse ke be le phoso a tswele pele a di dira mafelo ba bona certificate tsa motho a di lekane le selo a se motho wa selo motho a ke re ga nna kwa di ba motseya ba modimotho ba ngwala lengwalo ba motlema re motho a ka sa tsoga bile principal a bophelo ba ka moka hoba e le gore a ba modika moko o a tswa mo system ya sekolo gore a ka sa tsoga rutile felo ga a nya go dira ntong company a yo bereka mmereko mo sengwa education company yo re ile dikolo a be ra motlhagase mara sekolo ngwana ba sa monyaka kwa ka dilo tsa melao ya sekolo o paletswe ba mo file di chance ka moka o paletswe bale mo borapedi modimo o re bela lefelo tumelo e tshwarwa so ba re di batla mo ba rera wena o busy ga ta kontle wona morena ke re tlhokomela ge motho a gana dikeletso ga ka ba mo level la change a bo fiwa le yena wa ke kwa ka mo pelo re nga saloka amen sorry wa ke kwa nga saloka lo wa bona le ka mo ga dira dilo ka ona re bona khale re rapelo ba khale re dira jwang gore o tla o fa mabaka a ha mara wa kwa re motho a sana le tshisello ya go dira right ya le mo re bereka le motho a dintšhiti wa tseba re heleng ya mara ka re na le tsebo o no ka ra ntša e tla mara wa bona motho o khosa le shutu ka mo kereke gore ntwe ngwe le ngwa e tshwarana le ke ba ga botse a ka e tshwara ya kwa amen why le bereka le motho le o shitsa makile to go to hell jwale le bereka le another creature mara ge motho a se a bo fiwa le ga ka dira diphoso o ga e letšiwa wa bua o tla ka mo bathong o tla mo nneteng o dira dilo right mara ke re le emo le message ba ba modimo ke o tsere ka ra molaetsa wa ba ke souls in prison meyo ya ye le mo kgolego ye di mo ditlemong go profeta o ruta taba yore ntwe o itlo tla mo lefaseng la utlwa yone se re tlhokomela le barapedi de we o dira dilo ka ona ka mo go bala Bible ke ka mo go mo krista se ja bala Bible ka mo go rapelang ka ona o le ka mo go mo krista se dira ka ona de we o le tsa bana ba ba le mosadi wa le monna mosadi a ile tsa monna le ka mo go bolele ba gashele le ka mo go bolele bana ba modimo ke ka mo go mo krista se ja be ka ona nna ge le re a o dire ka mokgwa o borapedi ba ke ba le fela amen e ja go yo boela jwale go botsa nnete a ya go yo boela jwale ka re mo yo e tswereng ke zero amen ka re modimo a gate ke Sunday every Sunday mo every Tuesday mo modimo a gate ke lo je modimo gata ke go dira thato mara go itla ka mo mara le gona o khosa le shutu ka mo o go tla mello mo otle mo fitile wena go swele then borapedi ba ke ba eng amen o no tlemiwa so jwale o emetse o ya heleng jwale go je nako ngwe a bele a re nya go inagana ka mo go ena ke nya go dumela re sa di fitle mo ile bang gore o mongwe wa rena o tlemilwe ana ka mo tlemetse go hele e tlo go sa botloko kudu ngwana morena ka re bale go ile heleng jwale napile o ba kwa ma eno tsoro go ya heleng go go ya heleng ka tletla ka tlholo a gone motho mo o tlogana le ena o tseba ke ba mo go wetla group ya mo e sentse se ke tla go eme rena ka kwana o dira one ntwe ka re a se go botse goba bro mama ba sita mama sa go go tswa mo re ke re wa mmona shulena o lebeletse na o no kra o lebeletsa o nyako bolela maka le mo le godimo nna wa ba re tla pala jwale le tsara bana ba modimo jwale re sonye re tlhologelwe go dira lo di kaone bana ba modimo amen jwale ere ke kitimele mo lengwalele la duty ke nyako ya mo ke tswalelang ke gopela ke bušeletsenyana ke itse gabedi ke tla itse mo go verse 5 anke ke le eletse ka tse le ditsebago tsotlhe tša ge modimo a thomile a phološa setšhaba nageng ya Egepeta mme a buša a fediša bao ba sa kago ba dumela jwale bona Satane e be le morongwa wa legodimong a na le ditokelo tša barongwa ka moka mara ka baka la go tlhoka šedi le go dira maithatelo a latlhwa ba Satane a se na fela e re jwale le ba le modimo le a bantšha le setšhaba sa Egepeta ba le ka kwa ba le mo lefelo le lengwe ba gateletswe a roma moša tlhabantšha go ba le dikotlo tše 10 ba direlwa metlholo ba tshedišwa lewatle o bona modimo bo tshwere batho ba botse ba thomile botse le setšhaba sa modimo ge ba thoma dirata ke bona mo tseleng modimo a se a je nako go la motho mo mongwe lefatshe ke le o bulega le metša batho
bangwe mongwe dino a bedi jo ba bolaya mara ba go bolaiwa bo mang a go bolaiwa mo dira di kwa wa mo Egepeta ya yena ola a ila twa kwa Egepeta a re ke a matcha le modimo ga fitla di thoma tla lo tja hae mo tseleng modimo ile a ba botsa moshara tloga mo tseleng ke bolaya batho moshara wa o ka ba bolaya ka mokape o tlo re bakela di history tse di senya keng ba tlo re batho ge ba bo di tshaba tlo re di kwa tseno modimo o la go ntšha batho go Egepeta ba mo paletse mo tseleng o ba tlogetse mo tseleng ke se ka ba bolaya modimo a re ka se ba bolaya mara o se ba bolaya a o ba le baletse a ba maka a re ba ka tsene Amen. jwale ngene ba sa tsene a sa ba bolaya o ne le ntwa tlo ba dira yona mo tseleng a re ke re ba ka tsene go makutsong a ba traisha mo ba etla ba tlhokofala a le go ba bolaya twanse ba ngolo le fase le wa metša mo go ba bolaya ke dinoga ke ge batho ba ding mara bona na kwela ba dira ntwele e ba sa itse ba senya ha wa na ba before ba bola di dinoga le bana before ba metša ke lefase e ba sa itse ntwe ba e dirang e bitša o metša ke lefase no ba no dula mola ba re ba itse re ba lla ka ntwa go kwagala ba lata motse ba re bona a niwe le re tlogile ko le bana ba rena and then bona bana ba rena a ba ne dijo wena re tlisitse kwa go na le metsi go na le tse ka moka o tsamaiša mo le ga nanteng a gona dijo a gone re jeng kore ba itse re ba na le point mosa ra bona re dumela modimo ke manga botse le watle go morago batho ba modimo o botse le watle go sene kgoši ye nngwe motho bale ge modimo a le a kgona mona a re no mo letela re bona dijo o tla re fa tsone jo ba re no man wena le modimo wa gago le gore bolaya ba itse re ba ntšha sa mafatlheng ba kwatsile gane go kwata mola ga bona ba re ba ntšha sa mafatlheng ka baka la go tlhoka tumelo go dira ba bofe ke modimo a tsenega ke bona ba maka mošele a re ke le ka go ba tšheleletse e betse go senyeile ba ile beyond ta ke le bontse modimo ile a ba dirang Psalm 106 re tlo tswale Psalm 106 bana ba modimo nke le go bona gore go tlhagile mo re bale verse are bale verse 6 go tla verse 15 Psalm 106 amen re sintše re na le botata wethu le molato re dirile bobe botata wethu kwa Egepeta ga ba tlhokomela metlolo ya gago ga ba ka ba gopola bogolo bja botho bja gago mme ba ngangana le wena yo godimo wa letlhaka wate le ge go le bjalo wa fela o ba namolela ka baka la leina la gago le gore o bona ke maatla a gago wa kgalema wa tlala matlhaka la gopa wa ba sepediša madibeng bjalo ka tšhokeng wa ba tlhabodiša atleng tša batloi wa ba pološa atleng tša manaba meetse a bibegetša manaba a bona wa seke go a šala le o tee ke mo ba kilego ba dumela mašo a gago ba tlhaba sefela sa go reta ba se diege go lebala tiro tša gagwe ba lesa go letela morero wa gagwe ba tsenwa ke kganyogo lešokeng ba leka modimo ba le gare ga naga yena a ba nea se ba bego ba se duma a ba romela le pokolo ya meoya aha jwale batho ba letsa ba botsa modimo he re nyaka se bebele re modimo ga e tla ba tumiša ka pela a ba diego go lebala ba boele gape ba complaina ba le dikganyo go ba nyaka se modimo a re se ba re no wa dula pele a go sa ne dijo ke re fe dijo modimo ya ge ntwe e sa dirego gona le servicing a re nyaka modimo o mphe ntwe pele modimo a ba tšheetse a re e kwa motho ko lefaseng go potelo ke tshwana le modimo a fela ne o ba kgotlelela bebele re a fela a galefa mara a fela ba kwela botloko a dirang mara tšatlengwe ge ntse ba dira mokgwano wa bona o bebele re go ba letseng a ba fa ntwe ba e nyakang mara se a ba fe yona e le fela e re a ba fa sene ba se tlhologetše mara ntwela ya setleletse ya tla e rwele le phokolo ya meboya modimo ke ba le mola ba re ya re be re kgale re mmotsa re nyaka nama o tla ba re fa nama mo ke nama e le mola ba ija nama bebile re ge ba ija nama e be se nama fela ge ba ija nama e nela modimo ba loketse gore e be e ba tliše le go fokola moyeng pele go fokola moyeng ke ntwe jwang wena gore o thabile gore e modimo a rabile ka moraga o lwa le modimo nako e telele o kgwetsa dilo ore modimo o arabile gantsi ntwela
e dira moya wa o ska ba tswa o eme botse jalo o kry-ile ntho o e nyaka mara e tlile le go fokola moya mola o sena yo moya ga bo o tile jalo ntho e llela e tlile le go fokola moya be ke bolela le bana ba modimo mo le mo be ke rile ra bolela ganyane gore soul ntho ba bitsa re ke soul mo bebele re le go fokola meoya a eno ra spirit e re soul ka gore soul e a tlhogane gore mba re ke mmele pelo le moya mmele ke ntwe moya ko wa o dira mmele o sepele pelo goba soul ke ela ya ka gare yela ya go rapela modimo jale ge motho a le so mo mmeleng ge ba re motho o fokola mmele a ke ke o le kusia go phokolo ya meoya ge motho ba re o fokola mmele kore ge motho la a ke re motho wa gola ge ntse go gola so o bo bona futa kwa gole bale o thoma go fokola mmele a o sa bona gabotse ditebe tša di sa kwa botse bale le bana ba le go ba bona o ba bitša ka babitso e seng a bona ba di o tshwana swale ke bana ene le mongwe fela o kwa diseso so o kwa ka re bana ba lla bona mogala o itwa ka pata gore ke mana tshwenya bana ba ka felelo ga o na selo leno ba le ikgoletše ga o na bothata mmele o thomile go fokola o šalo tša o sebe ona ke ge motho a gola gore go fokola mo mmeleng jale ge motho a fokola mo moyeng go na le dilo tše di dirang ke moya wa motho go na le dilo tše di dirang ke soul ya motho tše le gore ge o ka ba tsena mo lemo le le gore soul ya gago a e sa functiona botse e ra gore o tlo palela go rapela modimo bebele re the soul that sinneth shall surely die soul e dirang dibe e tlo kgwa jale ge soul ya gago e thomile go fokola e ka tla se dire dibe jwang ntho e ngwe le ngwe e le sebe e tlo kry-a soul ya gago e lekega ya e kabanyana gane o ka ba lekhumolo o tshwara mola the next thing o dirile lo tse modimo a sa dinyakeng ka moka and gore selo sa gone gore wa se dira wa kwa pele wa ganetse se kwa dira ntho mara ka baka la amekgabaro o tlola letsogo a e tshwara the next thing o dirile lo tse modimo a sa dinyakeng ka moka di tletse ka mogalo wena o taba kwara kgale ke sentša modimo a ka o ke sa mo direleng selo a mo direle seo wa ke kgatlha o sa mo direle seo e theta gore modimo a ka o sa mo direleng selo o tshwane o thoma o dira something ke moka mothola wa bathola ntwe ngwe le ngwe ye ba re modimo a enyake pelo ya gae e labalabela go ekea ke bona ona modimo o tla ntiaeng modimo la tlha batho le go bona o tla ntatlhana a re go feta go dia ba itebelela a lebelela re ke sa feleletse ba re modimo wa latlha modimo ko kae modimo a latlhe o thuša ba ithuša o timetse o tlo bona go tsena ka heleng ko mafelelo gore ntho o ileng ko morago a se yona le swana bana ba modimo bale go ne le tšentšele bana ba Israele ba di tšatlile ba ija nama ela ke re ba ile a ba neša nama e ba re kgane ba ne o ja nama kgante e tla le go fokola ga moya alright a ke tšwele pele ka lengwalo la Jude mola e bolela ka ke nka ba bolela ke ba bantši Kaine a keno a se ka tla motlhomong ke bala ke no le fa bona Kaine le yena o thomile botse a fiwe chance ya go rapela botse mara o ile a fitla mo modimo a sone gore a motleme gore bale ba go le shokeng modimo a sa thomile ka go ba bola ile a ba tlema memoya gore ba be le megabaro ya go ja sebe mola ba tsore a setse gore motlhapi o ba tlola a tle ka full force jwale mo Kaine le yena o ile a rantša botswa dilo gore a re ka rapela modimo a tla mmotsa ra o se ka rapela so Kaine se ka rapela so ke di modimo a ke rapele sone se kwa nthapela ka mokgwa o rapela lebelela ngwanene o rapela yo o kry-ile tsela e botsa o nthapela diša mokgwa wa ga o rapela bjela ka ngwane o lageng bebile ra kwata kudu a bona ra modimo a tlo mputsa gore ke rapela jwale ka ngwane ešone le nya ke rapela ke motho mane so nya ko thapelo tšaka then a kwata tša ngwana bo ba ya ko nageng kwa le a fitlha a bolaya ngwana ga feta bolaya ngwana bo modimo a theo ya modimo a tlo theo ba sa tle a tlo negotiate a ke re gala mmotsa a sa pele modimo a theo a re ke kwele taba ya ngwaneng a re a thoma go araba ka mokgwa a ratang a itse ke tsela tša maabane nako le a senya modimo le a tšea nako modimo a se a romele motho mongwe o tlile ka sebele mo Kaine a re Kaine nko se ka kore a ba bona re jo kore ke sa rapele botse modimo kwa botlhoko ne wa nnyaka mosemane kore ke sa rapele so wa tla ke sa gore wa tshwenyega ka nna so wa ntlhoka wa mmisa so ke tla mmontšha ke na matswela pele ka makoko a bolaya ngwanabo ga a bolaile ngwanabo ge modimo a etla a ba sha gore ke tšela tša maloba tšela tša modimo o tlo monyaka a raba ka mokgwa a ratang a itša gore o tla nnyaka o tla nnatelana kokileng a ra ke le taba le ngwaneso ya se nna modiša ngwaneso ga nyo le tlomputša ka batho ba ba tlhokofetseng a ke tsebe kwaleng
modimo a re enough today le go bona o dileng today you are like ka go tsa nna mo today ke tlo bolaya nna ke le modimo go betse ka tlhelo go pele mara gore ke se ka wa tlola ke o tsona kana go tlo dira ya go maka bebele ra moswaya a mo chaina le swala wa shile lona le swala le a kenya ke batho ba go bolaya ke nya ka gore batho ka moka ba go bona ba ska ba go bolaya ba bona ka sa ni go bile mo ke bile modimo wa re ke sa tlo go dira ntongwe ke sa go beile molatsha ke sa o lokisetsa taba go pele kwa wena itwa o bofile mo ke a thomolla he nna modimo ntatlile he mo nkubile mo lefase modimo a sa tlhasa tshike taba ka ina tswa mo yona ge re bolela so ka mo hele monno tsara bana ba modimo amen ba di dingwe tse re ka tsebore batho ba shaetsa modimo ba dira amara batho ba senye ba kuisho re ntse ba fela ba shaetsa modimo ja tleng o tla gata wrong la mafelelo yona khopelo ya rena le tlholo le yona gore o se kwa dira ka mokgwa tlogela mokgwa o modimo a sa o nyakeng wa bona mantlo ana ra bolela ka motho mantlo ana ja motho a kere mara se kwa le bala ngwana modimo re bebele le tsamaya le ba botse bale lentlo la motho ka no kwa le la motho mo tsebang a sa re selo mara ngwana modimo le tshele tjo na le tswa kae ke le itwa go modimo o le tlhokomele botse ka re le kana le go bakala kotsi go sasa amen wa bona na go ngwe ge motho a ngangishana le traffic a le kra motho kwa tsela le re mo fa ticket a le bontsha le di face a le botsa go mosimanyana a o tlo mbotsa ga le kre ile ko le su tshobeleo o le je ke na le tsona go jareteng a ke tsepur kwa hino di hona ni o ngangishana le traffic le o lebeletse so le market le mara mo no mpotsa o le utla o le isa ka mo le la go le mosimanyana o monnyane le no ra ba gona bothata pa gona bothata o le botsa re bona mosimanyana kitla ba ka o tsela ntwe o no dula mola ngwala number plate ya ka voice nyane le nyanela a sa re selo mola tsileng wa mona amen tšatšile ticket e ka court o tla o tsela se mosimanyana amen go fitla kwa yo go tlhale le banna ba thaka tša ba di pura mola ba botsa re se o re ra tsana mo lepokising o lo tlharo bitsa mabitsana mo lepokising o tsana mo le lona thomo tšhuile ke ka botsa o mongwe ka mola o le wa senyala tšekeo ka mo court ke ile go le wa senyala ka mo court ke ile ko court mona ka kwetsa monna eme ka mola tsene monna o mogolo man ya tsene ka mola ba moja tsena ka mo a tsena mola ka ba ka bona monna le o tshudile jwale ja ba di dia ba sana le tlomotisamo go banna ba pe di phura mola ba eme mola ene wa ba bona ba eme ka di file kwa ba le di computer ke ena question di computer je di light o di le ntwe da se ba le kwa itjaro o tshikela motho otse ba le bona o light di computer tshika bona o tlile di rutere tse kae ka fasa ma bone ka ra tropo ka moka tse di lebele tse moeng ba re tswa ka ta o tsa ke a tshwila mpe are ma ba re hey ape ja tshebele mosadi ba re hey o re are ma ba re mosadi a se bo mma wo miti mma a sa re no ka mo mosadi a se bo mma ke judge wa kwa ha ke kwa ari babule ari shebari yewe ishana kamu agrelo le mo tate mo ke ka ba ka mona monola ntwe e dile nkwa jwale bona mmile go kae jwale bona mo ko tsinye kanga o bona le traffic le ka o fa ticket wa hana se tlo le ba le monna wa jaja o botsa lo papa ngile na ali tshile tse mola ora hawa a o ba re khalo le fuwa ticket o pula mama o diklo go meta kai go bona fela ka baka la ntwe se diretse license ya o kra la mo bana ba re bona ka bane go ba se tsa mogala ka bane go ba se tsa kere mma re bile ba simane ba rena ba kwa le go nagana ba simanyana ba le go ba nyatsa go bona re batho ba modimo fela license ya ka ke pateletseng ke be ke raila o ka se saba le yona o tala o tawa bona re batho ba modimo ke sintse bana bale o kre o bitso moane o kre o mmitelo nkompolelele ya go mo mo tsora o re mpolelele jwale ngwana modimo o bona ka mo go re bolenga ona a re no bolela ka re nyako tlo thusha batho mo re bala lentla modimo moya wa modimo re botsa bana ba modimo re re bale tsia mantjwa wa shumisha tlo thusha amen ya bana ngwana morena